Son con este man, bro, puede ser un artista muy duro, pero si el tema no nos gusta, no sale. Primero, porque nosotros en este momento solo tenemos dos W Sound grabadas que sabemos que van a salir. Las otras ni siquiera sabemos qué van a pasar. Tercero, no me pueden preguntar como que, oye, güey, vas a hacer una W Sound con Justin Bieber. Y después Justin Bieber viene y hace una W Sound de mierda, es única que nunca va a salir. Un ejemplo, pues, porque Justin Bieber nunca fallaría. Pero es así. Entonces la gente dice como que W Sound con este man, bro, puede ser un artista muy duro, pero si el tema no nos gusta, no sale. Esa es la realidad, bro. Sí, lo sé. Puede sonar muy. Sí, puede sonar feo y todo, muy arrogante, pero así es la vida, brother. Así es la vida, weón. Es la vida que me tocó. Ser un poco arrogante.